Ass d ass n ssebt, tasaɛet d 9 n tṣebḥit, amkan d tamdint tamaynut n Tizi Wezzu, anda yal ass yecban ass-a, legliz-agi i d-tettwalim tettuɣal d lqebla i wayen din n twaculin i d-irezzun si yal tama n tmurt, abeɛda si tuddar n tmurt n Leqbayel. Donc, nekkni dagi, l'église Tizi Wezzu, akka d-tenniḍ akka, leqdic yettili effectivement di l'église Tizi Wezzu, ttruḥun-d imasiḥiyen, ttruḥun-d même wid ur numin ara. Seg wasmi d-usiɣ ɣer dagi, ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ, ila lehna, ila ḥellu, ila kullec, ila lferḥ. Ad ḥemdeɣ Ṛebbi, ad cekkreɣ ass-agi, aql-i deg Sidi Ṛebbi. Akka tettwalim, kul ssebt nettas-d ar dagi i wakken ad neɛbed Ṛebbi, i wakken ad s-nerr tajmilt, i xaṭer netta i swayes numen. Ça va, كلشي تمام هنايا في الكنيسة. Même أنايا بالعربي جيت من ولاية عين الدفلى. كان استقبال bien. Nettruḥu ɣer dagi ad nettḥemmid Sidi Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus. Nekkni, d acu ad d-nini? Ad d-nini kan ad nḥemmed Ṛebbi. Llan wuguren mi d-nsa, neṭṭalab di Sidi Ṛebbi, neqqar-as a Baba Ṛebbi di leɛnayet-ik. Non, ttasen-d si tudrin. Nezmer ad k-d-iniɣ amur ameqqran si tudrin. Mais llan, bien sûr, ṣṣḥab n temdint, ṣṣḥab n temdint-agi Tizi Wezzu, ttasen-d si tudrin, ad ilin, ma ara teččar akken irkelli, ma taweḍ 700 ar 800 medden, nezmer ad k-d-iniɣ, ttilin mkul ssebt. Deg wass n ttlata, ttilin moins. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, mačči am zik. Ibeddel kullec. Ibeddel kullec i tudert-inu. Sɛiɣ lferḥ, sɛiɣ lehna. U ma yella ɣer yiḍelli kan, liḥala tella ḥercawet i yimdanen-agi, maca di tizi n wass-a, liḥala tbeddel, ass-a ur yecbi ɣer yiḍelli. Les premiers temps, hedreɣ-d ɣef umkan-agi, bien sûr, ɣef umkan-agi, l'église n umkan-agi, di tazwara-nni, llan wid d-ireǧmen. Llan kra d-ɛeddin, reggmen-d même. Ad d-iɛeddi s tkeṛṛust akken ad yergem ad iruḥ. Llan kra ttqeṣṣiren, ad yini halleluya ad iɛeddi. Mais tura, je pense, wagi d ṛṛay-iw nekkini, tineggura-agi, zemreɣ ad d-iniɣ ulac ayagi. Nekkini, personnellement, ur sɛiɣ ara akkagi iɣeblan tura. Mačči am zik, xaṭer zik-nni qwant les intimidations, qwan wuguren et tout. Mais tura, quand même, ddeɛwa, c'est un peu libre. Ta Sidi Ṛebbi tamezwarut i ɣ-d-iwwin ar da. Iwwi-yi-n seg wasmi d-kecmeɣ ɣer dagi. Nekkini ḥaca lxir i yellan. I tizwara asmi yumneɣ, ṣṣeḥ sɛiɣ uguren. Ttɛebbiqen fell-i, ttnaɣen-aneɣ, kerhen-aneɣ ṣḥab taddart. نعم، بكل حرية، نعم، نعبدوا ربي، نصلوا، نتسبيح، نحمدوا ربي ونشكره، الحمد لله يا ربي. ما كان حتى مشكل، ما كان حتى dérangement، ما كان، ça va bien، نشكر الله على كل حال. Même akked lḥukuma, lḥukuma ttasen-d, ttilin dagi pratiquement yakk inejmuɛen-nneɣ, ttilin bien sûr, civil bien sûr, mais s leqder, dans le respect, ttasen-d xeddmen ccɣel-nsen, ad walin d acu yellan, d acu nxeddem. Ma sɛan asteqsi ad t-id-fken, nekkni ad s-nerr, mais dans le respect. Dagi l'église Tizi Ouzou bac ad neɛbed Ṛebbi, ad s-nefk akk leḥmadi i netta. Ur nesɛi ara akk les problèmes, aucun problème, bac mi d-nettruḥu. Nettḥemmid toujours Ṛebbi dagi, lɛaḍima ccan i netta. I ccɛeb ur d-nettaf ara, ddewla daɣen ur d-nufi ara problème. Mazal ar ass-agi ur d-nufi ara problème i ddewla. Parce que le fait d'ailleurs umneɣ ad nettnejmaɛ, c'est que c'est-à-dire ddewla teqbel annect-akka. Acu kan, ar ass yecban ass-a, mazal ayen din d iɛewwiqen izgan ggunan. Di berra ur tezmireḍ ad txedmeḍ akka une activité, ad tili une activité chrétienne, ḥaǧa n imasiḥiyen, qbala akka di berra, wagi ur qebblen ara, lḥukuma ur tqebbel ara. Ma truḥeḍ ad s-temmeslayeḍ kan déjà i yiwen neɣ ɣef Lmasiḥ, ɛla ḥsab lqanun, akka i d-tenna zgelina, ɛla ḥsab lqanun, ad k-awin ar lḥebs. Ma yella d yiwen akka i d-yesteqsan, wagi ccɣel d aɣbel ma zemreɣ ad d-iniɣ. Bien sûr, nettraǧu ad tili aṭas la liberté, ad tili aṭas, c'est-à-dire, ad teldi tewwurt akter. Axaṭer toujours nettu akkagi anga nniḍen, les églises nniḍen, ur zmirent ara ad ɛebdent Ṛebbi akkagi. Llan même watmaten, tiyessetmatin ur zmiren ara ad ruḥen ar l'église. Ttun les iɣeblan akked les familles-nsen, ttun akked les autorités. Ddewla daɣen tesɛa daɣen ayɣer i yella wugur-nni, teẓra ayɣer i yella wugur-nni. Xaṭer lukan ma yella keččini ad truḥeḍ ɣer berra, nniɣ ad k-yini belli, c'est-à-dire ad k-yini lɛaqida, lɛaqida lislamiya, ad k-yini belli, a weddi, c'est-à-dire aql-ik ad txeddmeḍ ayen bac akken ad d-tawiḍ wigad nniḍen. Nekkini annect-aka ur wufqeɣ ara. Xaṭer ma yella d ṣṣeḥ, ass-agi nekkini ḥemmleɣ Ṛebbi. Ulac win i izemren ad d-yini akka neɣ akka, ulac win i izemren. Ad nettmenni i wakken, wagi d ayen i ttmenniɣ nekkini, i wakken ad yili leqder. Leqder sɣur lḥukuma ar ɣur-neɣ, sɣur-neɣ ar lḥukuma, sɣur imasiḥiyen ar yimdanen waḍnin, di ddin-nsen, deg ubrid-nsen, ad yili leqder. Umbeɛd iqqim-d ar taggara akken qqaren akken mkul yiwen ad iqabel Ṛebbi i yiman-is. Nekkni s imasiḥiyen, ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, d ayen yellan, ur nessawal ara ar ṭṭrad neɣ ar wayen nniḍnin, nessawal ar lehna, ar tdukli. Yasuɛ Lmasiḥ iweṣṣa-d i wakken ad nḥemmel, ad nemyeḥmal wagar-aneɣ, ad nḥemmel même wid i ɣ-ikerhen. Ma yella ur nexdim ara akka, mačči d imasiḥiyen. Wakken yebɣu yili lḥal, temgarad talsa di ddiyana-ines, maca amdan ad yeqqim d amdan, u ad yeqqim d ilelli uqbel kulci. Abrid i s-yehwan, yawi-t, skud ma bab igenwan ixleq-it-id d ilelli.